Arui ina nganingda khalei apam hi Jerusalem Olive kaphungli nganingda khaleina. Khanukshong leida khalei hina Jerusalemwui kathara khorumshim china. Palm Sunday thang mibingna Hosanna vaoda Jishuli kachui kazang apam chili zatzanglaga Gethsemane yāmgui tāshungda tāyangkhuisa. Markwui lairik akhum 11 tuizā 8 eina haophoklaga 10 tāshungda pāsi kaja, Khristana Olive kaphungwui eina Jerusalem keinung zangkhavai zatkaphok tharan, mi kachungkhana shongfali athumwui kachon hammi, kaikhana khararwui eina timfu kahai thingphang reokhuilaga hammi. Mangāshong kazatbingla kala khanukshong kazatbingla, Hosanna, Proho mingli kharā a chili kala mahaimeiranu, rākharā ishāvā Davidwui wungram kala mahaimeiranu, chuikhamatāyali Hosanna da panglāk eina khavao apam chi hina. Olive kaphung eina Jerusalemwui kathara shim chiwui ngachaili leida khalei lamhāng chili Kidron Valley da hoi. Biblewui thotchanli kapā tharan, kachama tuingashitli Davidna awui naomayara Absalomwui eina yāmkashok tharan Kidron Valley makāna. Kathara tuingashitli kapā tharan Jishu Khristana Jerusalemwui eina Bethany vākhavai Kidron Valley makānda Lazaruswui chikharpam vāshunga. Chimang machila Palm Sunday thang Jishu Khristana gadhānaoli tongda kathara shim chili kazang tharan Kidron Valley makāna. Chithāda sāda Kidron Valley hiya Olive kaphung eina kathara shim chiwui alungthungli khaleina. Olive kaphung kaji hi atam akhali olive thingrongna pemthuda leikasāwui vang aming hi kaphokna da hānga. Kha achiva kaphung hili olive thingrong kachungkha maphorluimana, maleiluimana, kala Jews bingwui chikharpam akhala ngasāda lei. Zimikshoshongwui atungshong kateokha shangmeiakha Gethsemane yāmgui chi khaleina. Ara chili yaothuizanglaga chiwui kashok kazang teomeikha pheingarumsa. Khani kathum thangwui thili, Jishuna awui sākhangathabingli khanaowa phazat khuirumhailaga, Jerusalem keinung chihohaida Kidron Valley kānlaga Gethsemane yāmguili seihā sākhavai rai. Apam hilina Jishu Khristali Judasna amaili mayuikhuida lupā 30 eina yorzākahai chi. Matthewwui lairik akhum 26, tuizā 36 pāsi kaja, chiwui thili Jishuna awui sākhangathabingli ngasoda Gethsemane kaho apam chili vāi, kala Jishuna athumli, ina vāda seihā sāda leilakha, nathum hili pamsālu da hānga. Kathema kachungkhana hānga, chiya Jishuna okathuili rālaga chotmeikap kaji atam chi Gethsemane yāmgui hili kashokna da hānga. Kala hi Lukewui lairik akhum 22, tuizā 52 kala 53 kapā tharan kathei samphanga. Jishuna awui chotmeikap kaji akhon eina, Avā, nana mayāmiakha tengkot hi iwui eina kakhuithuimihaolu. Chithālala iwui kaphaning maningmana, kha nawui kaphaning eina vaimilu. Khanangnāhaoda a thukmeida seihā sāi, kala awui shairanra chi ngaleitungli ashee atangtangnao thāda ngayitai da Lukewui lairikli hānghaiya. Gethsemane yāmgui hili zanglaga, Jishuna chiyākha malung ringda seihā kasāwui kakhalat thukmeida theikhuingasaka. Avāva Varivarāwui kaphaning ungshungkhavai awui kaphaning masāmana. Kha mikumo morei kaphunga i kathāli ngatangkhuikhavai, ana sipkasā kachot kachāng phungda seihā sākhamina, kala thimikhavai mayāda, morei kaphunga ithumbingna samphangran khonshat shongran chi Jishuna phungmihaida cross li thikhamina. Gethsemane yāmgui hili Jishuwui seihā kasāmang maningla, yāmgui hiwui matakhak kahai akha chiya, Zingkum 2000 langkahai olive thingrong arui eina tangda apam hili khardalei. Jishuwui atamli leikasā olive thingrong kaikha aja Gethsemane yāmgui hili leidalei kaji hi phāda khaleiya kathema kachungkhana hānga. Olive thingrong hiwui ngakhaikang kahai akha chiya, thingrong hina rarmamānakha yanglu hi, machuikāla kha shirei kazamda thingsā zangkhangai zanga da hānga. Gethsemane yāmgui Olive kaphungwui pheizingli khalei hi ajava Church of All Nations kala Church of Agony dala kathei church chiwui azingli leidalei. Jishuna seihā sākhavai apamna jihaoda sākā kahai church li aja okathui achikun matiwui eina rāda apam hili seihā rāsāserdalei.